Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruhang cóoror Rohingya báiyain bála aramiyot asó buli acá gorómor. Aziya 25 tarík Septembor 2024. Cúkuriya hás gorí mor báiyain video, foto ókkol, hóbor ókkol onora tuli anor, añára sai farir. Jazakallah khair. Toi onora yó dekór, añí yó dekír, fottí din hóbor ókkol. Toi iínoré dase biccác nogoríbolla mehénnot gorédde kessú maincór hotá. Toi ar dase zuúne niki Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinot ham gorédde, yían nize zani, fúni, dekí baade, yíanoré koume biccác nogoríbolla, koume saport nogoríbolla buli hodún manúic thiañ foicá loi, nizor jan loi mehénnot gorát asé. Kiyólla? Gorédde kiyólla? Sirif Mogolla buli. Zibá niki Mog zat asé, Arkanor zobinor mazé Mogottú Rakain nam bodoli diyé de eriya. Toi ítarar dase torofdari gorá, ítarar faida gorá, ítarar bálai gorá, ítararé difens gorá, ítararé basá. Toi iín mehénnot gorár mazé hodún manúic zindigiré, nizor zindigiré, nizor zindigi jahannamor ikká thaniyoré loizar goi de yían nize yó hoi nofaré. Toi ar Rohingya koum musolman ókkole zodi honó hóbor video loi, honó hóbor loiyóre hoilé, yíanoré biccác nogoré. Kiyólla? Musolman de tolla Rohingya. Rohingya bútore einlla manúic asé de un, Rohingya musolmanor hotá biccác nogoré hodún manúic asé de. Toi sóiyi hóbororé golot banaibólla becá-becí kucíc gorédde hodún asé. Te ar ítara har hotá biccác goré, musolmanor hotá biccác nogoré. Zuún águra hundá Mog, hágiyoré dholú mare, beng há hái zindigi goijjé, Arkanor zobinot dhahañti gorí gorí Mog zat zibá asé íba ar yá Rakain diyé de nam íba. Toi ítarar hotá biccác goré. Toi yíanolla buli aziya first time onorár muúntu Mogoré basaibólla de, Mogor eere basaibólla buli duniyair levelottu zibá niki DMG Media buli hoi asé, ibár kessú hóbor onorár muúntu screenshot mariyóre aní tuli diyóm. Toi íbar mazé zedún leikké, ín dase onorá foriyóre só, ar bad baki dase hóbor ínoré onorá omanúic fújonto foóñso, ziíne niki añárar Rohingya ókkole Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ham gorédde ínoré golot dase sóbut goríbolla buli ódde, golot niyalaibólla, hóbor yían golot buli hoiyóre koume buzíbolla buli zuúne mehénnot gorédde asé, ítarar hañsé foóñsai do. Hóborot tó lamba gorí leikké. Mondhó Busidongor mazé zaga zaga Mog bagir gáñthi ókkol tuwai tuwai marar mazé asé. Bazu din ek din, dui din, tin din, baade baade ek din baade, hoto din baade ebbar, éilla éilla marar mazé asé. Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog bagir gáñthi ókkol marar mazé asé. Baade ekbare hóbor guñça lamba gorí onorá fori baade lastottú hoódde, hoódde zeilla niki Kiyotto, Mamra, Fattoror Killa, Aikka, Lamar mikká, Aikka hoódde dóra, mikká zedún asé, iín zase azad gorí, cánti gorí tái farilé yó, zodi Mondhó de Busidong, Nakáka, Ngaáre zodi mari baade uddúa zodi azad gorí faillé uddúa, hoódde cántit tái nofaijjúm, honódin azad gorí tái nofaijjúm, Arkan Rohingya Salvation Army hoódde íballa buli. Yían hone lekédde? DMG Media. Zibá niki Mogor media asé, ítara lekédde. Sobutor sáte. Kiyólla lekédde? Maredde yían ítara sáf sáf gorí sobutor sáte hon hon zagar mazé keén keén gorí maredde, ín beggín leikké, tuáñra fori só. Te uúnore yían hoitó saidde, zuún niki Rohingya koumor nam diyóre Mogolla ham gorór, Rohingya koum dase hók nofók, Rohingya koumor ziín dase sóiyi nizor koumolla jan dedde mujahéd ókkol asé, iínoré Rohingya koume saport nogorók. Endilla hodún Rohingyar mazé cíyale zeilla niki sóolor sám beraiyóre sóol háibolla buddí gorí goillíl, endilla hodún Rohingya asé dé ki, Rohingya ta asé, Rohingya sám beraiyóre Mog hodún dase Rohingyar bútore asé. Endilla niki uggúa Mingisir Komorut. Buijjó né? Namó hondilla, zibá niki Nomorut accíl Borka Fízza. Ítar namor dóilla nam. Toi Mingisir eriya. Toi gom manúic zatolla bafor nam nohoóir, onorá siníba. Toi íbar báiye yó 2017 mazé ziín niki Mog koum militeri boni baade Rohingya koumoré 2017 mazé jenosaid goijjíl, ín har fiçór uore tulí dil, bidiyór sáte onorá fúinno deikkó, nohoiyúm lamba ói zaibói. ARSAr fiçór uore tulí dil. Endilla íbar bái uggúa kemot táki Bangladecór mazé Telifún loi hotá hoó fán gorí gorí aziya de asé 3 minit 7 sekend na kilif ekkán failam. Bormar mazé telifún goró fán gorí gorí Bangladecót kemor mazé dunúzon fúañti boi telifún gorí hotá hoó fán gorí gorí hoóde Busidongor elakar mazé endilla endilla, hoóde Mog bilor thérak maijjé néki, hoóde eçe to honó mikkát kessú no mare, uggúa Mog hoóde giya añári zadde eçe leng ói giyé dé, honó maramari nái, iín beggín misá hotá, en hoó hoói zibá kilif banara, íba óilde Nomrud. Homurud ne náki Nomrud hoiyé, íbar nam Mingisir bóle, Busidongor Atta Baingor. Buijjó né? Toi endilla endilla manúic iínor uore Allar laánot joldittú joldi foribólla mor báiyain dua goijjó. Ítar de asé golaiyó de asé galtúañ fóddilla accíl gura hal óite. Toi bafor nam nohoóidde kiyólla, becá beci hoite becá beci bála manúic accíl. Toi endilla yián mone rakíba de beci bála manúicottú beci hóraf de asé nosól uggúa foida ó. Buijjó né mor báiyain, onorá burá buríttú fúinno, endilla añára yó fúinni, toi yián de asé yá dekídde eriya. Ar kessú de asé Hábes Tanel bóle nam, Fuleri. Toi ar ek hotár mazé ar dhoilla ekkán nam asé. Toi íbaye de asé uitar uán loi loiyóre de asé duniyar agagura thúttam asé, Google loi fán duñrar. Kiyá? Hóde ARSA ye endilla gorí gorí marer bóli hoiyóre zaga agagura de asé hóboror mazé fair. Eçé de asé Nomrudor giya telifún goríyóre ziyán kilif banaiyé yián fúnile to hóde biccác no lage. Zuúnottú dilor mazé, éilla dilor mazé musúlmanor hotá fúniyóre baade zodi wosuwas ódde ói tákile, tuáñre tuñí buzí faribá de tuñí musúlman noó de yían. Toi bad baki mor báiyain hotá yó beci ói zaibou né. Toi dua goijjó. Toi zuúne ham gorér, alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog hóde íbaré, Mog bagi hóde íbaré Arkanor zominor mazé incáallah táito nodibó. Rohingyar hók incáallah, Allaye zodi añárar loi razi ói de ói tákile incáallah ankorib añára faiyúm, kintu ze torika loi niki Allar nobiye dahái di giyé, nizor hókolla zan diya fore, hún diya fore, e torika mozin añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye ham goríyo zar, onorá ítarar fúañti zane male sát diba hár thaimor mazé. Munafek ókkolor hotá fúniyóre onorá dhoilla bodhoilla, ki nam hóde, tension, fikir, wosuwasa nogoríba. Un munafek Allar nobir zobanar mazé accíl, jahador mazé endilla dhoilla bodhoilla munafiki goijjé dé, onorá fúinno. Toi yade za asé, Allar nobi yó duniyaittú giyé goi, yá aró beci noóibo né? Endilla munafekor hotá fúniyóre onorá tension nogoijjó. Zibáye niki telifún mari mari hás gorí beci dahá zadde 2017 óite hom accíl, telifún mari mari kilif banade Nomrud íte. Ehón de asé Busidongor maramari ói baade óite becá beci kilif ókkol banar, becá beci mehénnot ókkol gorér Bangladecór rifuzi kemot boi boi. Toi ín de asé gurufe gurufe cíyar goré wá. Toi dua goijjó, Allaye to hedayet zodi íbaré nododde ói tákile éilla maincóre zoldittú zoldi dóngco gorí félaibolla dua goríba deri. Assalamu alaikum.